Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser masha masha grandi pa nos kuminsá nos siman den boso kompania, yamando bosan un bon siman i sigur kompartiendo atrobe un programa sumamente interesante, papiando di positivismo, papiando di kosnan great. Manera semper e yamada pa nos mantené e reglanan, e normativa ku nos outoridatnan a pone pa nos mantené e Covid 19 den un status ku kisa si en bèrdat e ta kresiendo, a lo ménos ku nos por mantené i libra nos di e malesa aki. E medidanan di prekoushon ta e mihó manera pa nos mantené e kantidat di kasonan manera e ta i poko poko minimalisá nan. Mara nos por a kaba kuné sikiera den un tempu prudensial pa nos por tin e trankilidat i bolbe na un normal, pero en bèrdat un normal nobo. Pasobra e normal ku nos tin ta keda un preokupashon pa kada famia, pa kada individuo. Awe nos invitado señor Nelson Fundu, un persona cu kende nos a conversa den diferente ocasion y nos ta masha contento di por conta atrobe cu bishita di señor Fundu. E ta presidente, chairman, di e fundacion Leading with Integrity, cu ta un palabra importantisimo den cualkier sociedad, den cualkier comunidad y cu kisas no ta tur hende conoce e nificacion di e palabra aki den su den su sentido mas mas profundo, mas puro. Integridad ta algo cu mester di un definicion y mi ta kere cu aunke den programanan anterior hopi tempo pasa nos a yega di conversa cu señor Fundo riba esey, mi ta kere cu bale la pena pa nos ratifica e e concepto di e palabra integridad. Señor Fundo, primeramente bon nochi, bon bini, danki pa ta hunto cu nos atrobe. Mi ta contento cu señor Fundo Kada bia ku tin un aktividat importante ta bini serka nos pasobra ta tema di masha interes. Masha masha danki pa e invitashon. Anto nos ta kontento di por aportá asina aki na e programa tambe i naturalmente na formashon di henter pueblo di Kòrsou. Formashon, anta palabra importante tambe ei, formashon. Sigur. Integridat ta parti di e formashon di un individuo, señor Fundu? No, sigur sigur. Pasobra integridat bo por bisa Ta bon manera nos a definí den programanan i otro okashonnan anterior. Bo por bisa ta bon si bo ke usa un palabra, pasobra ya definishon kisas tin bia bo ta bo por bisa kiko mi tin ku hasi kuné, pero den un palabra bo bisa wèl ta puresa, he, ke mende ku bo ta puru en todo kaso den loke bo ta pensa, loke bo ta papia, loke bo ta hasi. Tin hopi manera ku nan ta ekspresá esei, den sentido anto ku no solamente ora un kos ta kumbiní bo, e ora bo ta stret, anto otro biaha ku e no ta kumbiní bo, einan bo ta buska tur sorto di eskusa pa saka bo kurpa. Esei sigur no ta íntegro. Integridat tin ke ber ku e echo ku nos tin ku komportá nos mes den tur situashon, pero no. Bo por bisa dirigí pa e control cu tin riba nos, pasobra lamentablemente bo bisa hopi hende ta e control di camera of e bista di hende caminda hende ta wak, ta esey bo por bisa ta yuda nan un tiki pa comporta nan, pero si esey no t'ey of ora esey no t'ey bo ta mira cu nan ta cu e caminda completamente robes, ke men di. E integridat ku Leading with Integrity ta boga p'e ta e integridat komo un konvikshon di paden. Ke men ku un palabra un tiki difísil nan tin e integridat intrínsiko, den men di paden. Anto ta esei nos ta purba na trese bo bisa unda ku nos bai, sea den konferensha, den workshop, nos tin nos School of Integrity tambe ku a kuminsá e aña aki, kaminda si, kaminda ku nos ta Tuma tempu i duna bo por bisa siñansa riba esei, naturalmente na un manera interaktivo, masha interesante, kada ken por bini ku nan kasonan, por ehèmpel kasonan ku nan a eksperensiá den práktika, kon bo tin ku evaluá esei, kon bo tin ku anda den e kaso aki, kon bo tin ku anda den e kaso aya. Ke men nos intenshon ta pa hende yega na e. Bo bisa e konvikshon ku e kos mester sali di paden. Enton no ta bai pa dis pasobra ku tin un kamera riba mi kabes òf pasobra hende ta mira mi ta komportá mi, pero asina ke eseinan no t'ei mi ta hasi kosnan robes. Ya. Tin un diferensia, señor Fundo, entre integridat i honestidat? Bon, e honestidat ta un komponente di integridat, hè. Honestidat ta un komponente di integridat. Integridat mes ta un konsepto hopi amplio. E ta p'esei manera nos bisa ora den nos skol di integridat nos ta tuma tempu pa bo bisa pone kada un dje kos na nan lugá i splika tambe bo bisa e profundidat di e palabra integridat. Pasobra integridat ta un kos hopi profundo pero ta un kos ku tin ku guia nos bida. Pasobra si nos no ta íntegro, nos no por ni konfia otro. Pasobra si un hende papia un kos, anto mi no por konfi'é. Bo no un hende, laga nos bisa si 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 loke nos ta papia en general bo no por konfia, kon bo ta hasi biba asina? Mi por ta ni un paso Si mi no ta konfia loke hende bisa, si bo traha un palabrashon ku hende mes kaba, pa mi ku un ehèmpel simpel, esei mes kaba ta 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 enserá un tiki konfiansa. Lo bisa mi nos a topa tal tal kaminda, tal tal dia, tal tal ora, mi ta sali bai einan e dia i e ora ei, konfiando ku loke ku el a papia i loke ku nos a kombiní ku e ta kumpli ku su parti. Anto esei ta disi un ehèmpel chikitu. Bon, den bida diario, den negoshi, den gobernashon di un pais, den edukashon ku bo ta haña den un famia, enfin, asina bo por sigui, ta mil i un dje kos ainda tuma lugá, ke menda mil i un okashon tin ku nos mester mustra integridat. Awor, kon kon kresiendo den un sosiedat ku realmente ta karesé di sierto balornan pa loke ta trata integridat, Kaminda nos ta mira inkluso den den e role modelnan di nos komunidat ku tin situashonnan ku no ta klòp presisamente ku demostrashonnan di integridat. Kisa loke nos ta mira tur dia ta un muestra korektamente di loke nos no mester hasi. Kon nos, di unda nos ta saka e prinsipio pa nos atkirí e balornan ei ku yama integridat? Por ehèmpel, ta algu ku mi ta suponé, aunke señor Fundu aki ratico ta splika nos un tiki kon e skol ta funshoná, ken ta bin na remarke pa bai na e skol ei, pero mi ta suponé ku e integridat ta algu ku ku mester sali for di kas, kaminda e muchanan ta ser lantá ku e konosimentu, no nesesariamente bo tin ku splika e mucha esaki ta algu pa bo ta un persona íntegro, pero e balornan mes outomátikamente ta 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 enkuadrá den e markonan di un persona íntegro. Pero si na skol e situashon ta otro, si loke ta mira na televishon, si loke ta pasa den gobernashon, si loke ta pasa rondó di nos no ta kuadra, Kon nos ta hasi pa nos lanta muchanan ku den futuro por ta personanan íntegro? Sí, bon, e ta naturalmente un tarea hopi amplio, un tarea ku en bèrdat ta un reto. Bo por bisa hopi kos a bai robes den pasado, pero esei no ta pone nos integrá, entregá. Esei ke men ku en bèrdat, manera bo a menshoná, e kos tin ku kuminsá na kas, e edukashon na kas, einan bo tin ku haña ku E prinsipionan tin ku wòrdu siñá na e muchanan i asina ora e sigui tambe na skol etsetera bo tin ku mira e mesun kosnan ei. Pero e problema ta ku anto esei tambe lo bin dilanti den e konferensha ku den transkurso di tempu anto mi no ta papia di un par di aña mi ta mi ta bai bèk den konferensha lo bai bèk sigur un sinku siglo pasá. Kon e kos a kuminsá, anto kon bo por bisa e deteriorio a kuminsá kana i te yega na e punto bo por bisa ku awe sea hende no ta duna atenshon na balornan òf hende tin un pensamentu bo por bisa ambivalente ke mende hende ta laga nos bisa hende tin dos kara den den e asuntu di moral e asuntunan moral pasobra un momento dado no ta papia over di asuntunan moral no ta papia over di asuntunan pero ora un hende faya kuné Si nos ke konden'é, nos ke konden'é a base di un kos ku nunka keda papia over di dje. Anto, mi ta kere tur e kosnan ei, nos en en todo kaso ke duna un aporte pa, bo bisa, pa koregí i pa yuda drecha i yuda salba loke por salba ainda. Nos no por hasié nos so i nos, bo por bisa, ta dis un kuminsamentu nos ta duna. I nos a kuminsá, por ehèmpel, ku lidernan, esnan ku ta influenshá otro, esnan ku tin influensha riba nan siguidónan, ke men esei ta nos grupo di enfoke, pero nos no a pèrdè fe bista ku ta nesesario pa bo kuminsá tambe fe trempan, osea ku e muchanan i e hóbennan, i nos a risibí, bo por bisa, invitashon di. otro grupo kaba ku ke enfoká riba e parti ei i i pidi koperashon ku nos i gustosamente nos a a duna nos aprobashon na esei tambe, osea ku nan ke enfoká riba muchanan, riba skolnan. Anto huntu naturalmente ku loke nos ta hasi pa bo bisa pende grandi, mi ta kere lo por bira un koperashon masha tremendo mes. Pero e ta un trabou grandi, e ta un trabou ku nos sigur no ta pretendé ku bo ta kaba kuné den un òf dos aña. Lo e ta bai tuma trobe hopi haña, hopi aña, hopi tempu, pero no ta pasobra e kaminda ta largu, nos tin ku keda sin hasié. Ya, ya, ya. Tin, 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 tin koperashon, señor Fundo, den di otro sektornan pa, pa, pa mantené e lucha ei? Bosnan ta hañando reakshon positivo di, di, por ehèmpel, señor Fundo a menshoná skolnan, laga nos pone esei komo djis un ehèmpel. Bon, tin skolnan ku ta aserká nos, naturalmente e aña ku tur kos a daña dor di tur e desaroyo di Covid diesnuebe, pero ta tin skolnan ku a aserká nos eigenlijk promé ku bo bisa Covid a yega akinan, a aserká nos pa trese esei, por ehèmpel bou di henter e kuerpo di dosentenan. Anto di mes ta algu masha tremendo i nos a asumí ku lo sigui mas skol tambe. Pero bon, ora ku e asuntu di Covid tin a dal aden, di mes ya tur e plannan a kambia i naturalmente ya nos nos ta haña tambe reakshonnan bo por bisa di e personanan ku a asistí na nos konferenshanan den pasado i tur e reakshonnan ei ta hopi positivo i naturalmente e echo so mes kaba ku nos ta haña sponsors pa sponsor nos konferenshanan ta nifiká ku nan tambe ta mira un importansha den dje. I pasobra awor aki mes por ehèmpel e konferensha ta na televishon ke men nos no tin entrada nos bo bo no ta bai kobra karchi ni nada manera ora ke ta den un hotel bo tin entrada for dje ticketsnan ku bo ta bende pero awor aki bo sa tur e gastunan ta kompletamente pa nos pero mi ta kere ku en general komunidat hende ta apresiá e trabou ta mira e nesesidat di e trabou. I naturalmente ta, ya, ta asuntu di sigui, anke ku es pensa bo no ta mira e resultado djawe pa mañan, pero bo tin ku sigui. Ya, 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 ya. Esei ta. Tin hende ta mira sierto ekspreshonnan, sierto frase komo algu sumamente kompliká. I tin hende ku si tin e abilidat pa un un kambio di mentalidat, pa pasa un switch di un manera determinante, aunke no ta fácil, pero ta posibel, nos por cambia hopi cos den nos comunidad. Awe nos a abri corant, por ehempel, cu dos, dos asesinato den menos cu binticuater ora. Esey ta un indicacion cu nos ta perdiendo te hasta e, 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 e balor pa bida. Ke men hende ta ranca bida di otro pa cualke coy kens, of kisa pa cualke cos cu nan por considera como motibo valido, pero nada no ta hustifica cu bo ta ranca bida di un hende. Pero en todo caso, te hasta e manera di nos biba cu otro pa e cosnan di mas simpel te e cosnan di mas profundo, manera kitamento di bida di un hende, ta cambiando. E hecho cu nos por trece e mensahe aki un tiki mas den publicidad, ta pesey semper nos ta habri pa e tipo di temanan aki pasobra ta algo necesario den nos comunidad. Paso si nos ta mira kico nos ta lagando atras pa nos nietonan, pa e muchanan cu ta naciendo awor aki, nos ta biba cu preocupacion, paso nos no ta eterno y nos ta bay laga un pais cu realmente ta perdiendo e no estrella di nort pa loke ta trata comportacion, trato pa cu otro. E e e mensahe aki, señor Fundo, ta algo cu no solamente ta aplicabel pa hende cu tin un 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 liderazgo, pa un gobernante, pa un maestro, esaki ta conta pa cada ciudadano? Sigur no. Pasobra, wak, nos nos a bisa ora en bèrdat ku nos ta enfoká riba e lidernan ku ta influenshá otro hende, pero no lubidá un mayor tambe ta un lider. Korekto. Ke men, en realidat bo bisa e ta konta pa tur hende. I un trabou grandi asina aki i nos por por bisa asina chikí, ta awor nos a kuminsá i bon nos no tin tur e medionan, nos no tin ni tur e. Bo bisa hendenan ku lo tin ku hasi e trabou, pero nos a kuminsá anyway. Un trabou grandi asina aki ta algu en bèrdat ku bo tin ku kuminsá laga nos bisa riba un sierto sektor. Bo tin ku bisa wèl mi ta enfoká riba tal parti òf tal grupo, anto segun nos ta bai nos ta sigui ampli'é. Pasobra si bo bai laga nos bisa plama tur bo aktividat en tur bo esfuerso, tur loke bo ta hasi den tur sorto di direkshon a lo largo bo a manera merikano ta bisa bo a spread bo mes asina thin ke men bo a meskos bo ku un pan bo hunta mantega riba dje si bo si bo mantega ta asina tiki bisa kada lugar riba e pan ta haña masha masha tiki dje mantega ke men di si bo kue tur bo esfuersonan i tur bo talento etcetera bo a plama nan riba tur sorto di area ku ta existi a lo largo niun di e areanan bo bisa no ta haña algu ku ta ègt efektivo ta p'esei nos a pensa pa Kuminsá bo mester enfoká riba un grupo, pero nos ta konsiente ku ta tur hende, henter komunidat, tur hende mester bo por bisa di e siñansa aki i p'e banda ei bo ta bisa ta bon ku awor aki nos por hasi e konferensha na televishon, ora ku tur hende ta mir'é. E alkanse ta mas grandi. Sí, bèrdat. Tur tur e alkanse ta mas grandi, pues en todo kaso e ora ei por lo menos den e okashon ei tur hende bo bisa haña oportunidat pa tuma parti na e siñansa. E ta e ta algu mi ta kere sigur importante, pero manera mi a bisa ta hopi trabou e ta enserá. Mi ke men no no e trabou pa organisá e konferensha so, pero e trabou kompleto, he, ke men tur e tayernan ku nos ta duna, tur e trabounan di skol di integridat, tur e konferenshanan, si bo pone nan tur banda di otro e ta e ta enserá hopi trabou. I mi ta kere ku segun nos ta bai, nos lo bai haña, bo bisa mas hende tambe pa yuda hasi e trabou, pasobra ta algu sumamente importante. Awor e bo a menshoná mes den kuminsamentu kuantu bo por bisa kos ta bai robes den komunidat, e balor pa bida di hende por ehèmpel ku awendia den hopi kaso e no ta nifiká nada, anto asina bo por sigui i e kosnan aki naturalmente manera mi a menshoná awor ei nan tur tin keber ku bo bisa e E rechaso, laga mi mes na di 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 e balornan moral, e e pensamentu ku ya lo mi sa tur hende sa ki ta bon ki ta malu, tur hende tur hende sa no preokupa ku esei, anto esei no ta bèrdat. Bo por bisa tur hende sa basikamente kiko ta bon i malu, pero sa mes ta un palabra ku bo tin ku para ketu kiko bo ke men ku esei. Pasobra bo por sa, osea bo por konosé un kos mentalmente, kognitivamente bo sa ku e kos ta bon òf malu, pero esei no nifiká ku e ta den bo konvikshon, ni e no ta e no ta nifiká ku e ta asina fuerte den bo ku esei ta bo manera di biba i bo manera di pensa. Pasobra en bèrdat tur hende sa ku ta bon òf malu, un hende ku a kita bida di un otro hende tambe sa ku e ta malu, pero tòg el hasié. Pasobra e kos no ta bai pa dis konosé algu bo bisa ku nos mente. E kos ta bai ku den bo spiritu, den profundidat di bo, bo ta konvensí ku tal tal kos no por, anto ta p'esei no ta ni drenta den bo kabes pa bay hasié. Ke men ta for di bo paden bo por bisa, e kos ta kuminsá di paden, for di bo paden, for di bo konvikshon, bo ta mira ku tal i tal kos no ta bon i e no ta supos di tuma lugá i ta p'esei lo e no sosodé tampoko ku mi. Naturalmente nos tur tin nos debilidatnan, nos tur tin kosnan ku nos ta hasi robes, ta p'esei nos tur ta kresiendo, nos tur ta siñando, pero naturalmente tin kosnan ku nos tur ta mira ku esei sí ta bai un tiki muchu leu, esei sí ta dimas. Anto tin hende tambe naturalmente ku no ke tende, tin hende ku no ke siña, tin hende ku no ta dispuesto pa bai dilanti, eseinan tampoko no ta deskurashá nos pasobra nos ta sigui ku esnan ku sí ke tende, ku sí ta dispuesto pa bai dilanti. Den tur e sentidonan bo por bisa ta un kaminda hopi largu, ta un trabou hopi grandi, pero ta p'esei mes nos ta sigui perseverá. Ya. Importante e hecho ku bosan a tuma komo komo prioridat e gruponan ku por nifiká un faktor di multiplikashon, por ehèmpel e maestronan ku kisá por trese e skolnan, ku e maestro ta un multiplikador tur dia pa lo e mensahe ku nan ta plama den nos muchanan. Awor, señor Fundu den su kombersashon awor e a bisa un kos ku ku a hala mi atenshon, no. Pasobra, nos ta papiando, por ehèmpel, di un persona ku ta kometé un krímen, ku ta ranka bida di un hende. E mester tin un un konflikto emoshonal, sikológiko òf simplemente algu di maldat den su kabes. Mi no sa. Laga nos pone esei un banda, ku ta kisa kasonan puntual, kasonan espesífiko. Pero den e dia pa dia den nos komunidat, por ehèmpel, nos tin hende ku ta benta kosnan pa shushi pafó for di su auto. E sa ku e no ta bon, e sa ku e ta hasiendo un daño na nos komunidat. Señor Fundo a kaba di menshoná ku nos tur sa kiko ta bon, kiko ta malu. Awor, tin mensahenan tur dia pa nos no shusha Kòrsou. Tin mensahenan tur dia ku e kosnan di plèstik ku masha hopi kos ku ta bai den den mondi kanti kaminda ta trese un problema pa nos ekologia. Tin hende ku sa ku e sakunan di shushi poko poko bientu ta hiba nan laman i ta kousa daño na nos fauna marino. Pero tòg nos ta keda hasi. Kiko ta pone, señor Fundu, ku un persona sabiendo ku e ta hasi daño na otro, na medio ambiente, na bo pais, tòg ta hasié? Bon, mi no mi no ta pretendé naturalmente ku e tipo di preguntanan aki bo por laga nos a kontestá nan den un òf dos minüt. Pero mi ta bolbe menshoná loke mi a menshoná awor ei. Ora mi a bisa ku nos tur sa kiko ta bon òf malu, mi a bisa ku nos tur sa mentalmente kiko ta bon òf malu. Ke men kognitivamente bo sa kiko ta bon òf malu. Pero tin, ta p'esei tin diferente, laga nos bisa nivel di sa. E palabra sa òf konosé tin diferente nivel di dje. Bo por sa un kos, osea, bo Pero bo tin ta e hasié inform, tòg. sí, pero bo bo sa den sentido ku bo tin e informashon. Pero tin un otro nivel di sa, osea ku bo ta asina konvensí di e kos ku el a bira parti di bo ser, parti di bo forma di pensa i asta parti di bo forma di aktua. Ke mende e e ehèmpelnan ku bo duna awor i ku un hende sa ku tal tal kos ta malu pero tòg e ta hasié, ta pasobra e di sa mentalmente. E no sa na e nivel ku e ta for di su konvikshon, pasobra si ta tin un konvikshon su tras, i mas leu ainda si el a, bo por bisa, forma su mes di tal manera ku su práktika, osea su bida tambe ta aliñá ku su konvikshon, lo e no a yega na hasi e kos ei. Ma naturalmente, p'esei mi a bisa, e ta un asuntu basta kompliká. Naturalmente bo tin tambe e kasonan kaminda, por ehèmpel, un hende Bo bisa bou di un rabia, lansa un eksploshon emoshonal ku e no por a kontrolá, el a bira hasi un kos. Pero einan tambe bo ta mira ku e persona ei, na promé lugá, lo bo tin ku bai wak, bai studia ta dikon e por a yega na e eksploshon emoshonal ei, pasobra di mes tin hopi kos ku a sosodé promé. Anto bo ta mira tambe, ademas, despues di ku esei a sosodé, bo ta mira un otro aktitut. Pasobra bo por haña un persona, por ehèmpel, el a kometé algu asina ku en bèrdat tabata un eksploshon emoshonal, pero despues bo ta mira un arepentimentu profundo ku ta duele sin fin ku e kos a sosodé. Pero di otro banda bo ta haña unu tambe ku a hasié, pero despues no ta duele, ni delante wes no ta duele. Awendia asta wes loke sa di un sospechoso pará su dilanti ku e persona ei ta mustra duele ku ku laga nos bisa e loke ku a tuma lugá ei ku ta duele anto ku esei ta laga nos bisa un tiki garantia ku lo e no bai sosodé mas òf lo e no bai sosodé fásil I ku mas. kisá e por trese un influensia den e desishon di e hues. Sí, sí, komo no, sí, komo no. Pero p'esei mi ta bisa e e e área ta basta kompleho. Pero hecho ta keda así naturalmente ku ora nos bisa nos tur sa ki ta bon i malu, depende kua nivel di sa bo ke men. Pasobra sa den sentido ku bo distin e informashon no ta meskos ku ora un persona ta konvensí ku tal e tal kos ta bon òf malu, anto ku a base di su konvikshon, su aktitut, su komportashon tambe bo bisa Ta completamente otro fo'i uno cu dis e informacion e tin. Ya, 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 ya. Bueno, importante. E mente humano ta masha compleho. Sigur. Y loke hopi di nos mester siña ta cu nos tin e manera, kisas si no di controla nos pensamentonan, a lo menos di contribui den nos conducta. A lo menos cu un persona tin algo cu e no sa di con e ta hacié. Anto e ora ei ta un persona cu ta rekerí un consulta cu un especialista, mi ta suponé, un psicólogo, bai bo dokter di cas. Pero un persona cu kisas ta hasi kosnan i ku den momentonan di reflekshon e ta bisa, No, mi no ke hasi e kos aki, pero tòg e ta sosodé, tin e mester di un revishon. Pero den e den e normalidat di nos komunidat ta kosnan di nos reflekshoná. I si en bèrdat bo sa ku bo por bo por tin un kùp den bo outo i bo no tin pakiko bent'é dor di e bentana, bent'é afó, bent'é abou, Ward'é den bo auto. Awo, si si bo no por, ta paso sea bo no ke, of simplemente bo tin un problema. Pero lamentablemente e ta tiki e esfuersonan hasí pa krea e tipo di konsientisashon aki. Ta p'esei bo tin un oportunidat seka e Integrity Foundation pa pa kisas buska e pakiko tin sierto aktitut. Señor Fundo, nos a bai kumpli ku algun anunsio. Ora ku nos bini bèk, nos ke papia un tiki di e skol i nos ke papia un tiki tambe di un konferensia ku ya señor Fundo a menshoná un rato pasá ku nos ta bai tinele djadumingu, no? Djadumingu awor, si. Djadumingu awor, si. Djadumingu awor, dia diesocho, I bosnan ta bai tin e oportunidat di a traves di e kanalnan di televishon lokal, entre otro nos Tele Kòrsou i tambe e otro planta, pa asina bosnan por disfrutá di un konferensia ku sigur ta di sumo importansia. Nos tin e oportunidat de bia aki, nos tin e opshon tambe riba Facebook pa sigui e konferensia aki i ademas e ta algu ku den pasado a sosodé kaminda hende mester a paga pa asistí pa por a kubri tur e gastunan di e konferensia, e biaha aki bo ta hañ'el por nada. Ke men bo tin e espasio pa bo asistí a traves di nos plantanan di televishon i asina sera konosí ku un un konsepto ku nos ta tend'el tin biaha pero ku hopi hende no ta tuma e e desishon di wak kon bo ta hasiel e parti di bo bida. Awor, ora ku nos bini bèk tambe señor Fundo, mi ke pa señor Fundo splika nos un tiki kon e ta funshoná den e ser humano. Pasobra ora ku mi tin algu ku mi sa ku mi ta hasiendo bon, e ta trese un un retroalimentashon serka mi ku ta pone mi sinti mi bon. Ora ku nos bini bèk nos a papia di esei, nos a kumpli ku algun anunsio djis nos a bèk. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado Pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i respet. Shownan nos ta bek na nomber di Bon Prijs Appliances aya na Weto number seis. Nos amigo Thompson no a bisa si ban pasa cu container a yega. Wel, laga nos wak kico container a trece e biaha aki. Ato nos a trobe na Bon Prijs na Weto seis. Awe mi kere combersa algo di nos mixer cu rice cooker. Ta conan cu nan ta usando hopi awor aki. Pasobra cu awor hende tin cu keda cas, nan tur ta cuminsa traha nan mes bolo cu nan mes cookie-nan cu tur soort di cos. Nos tin mixernan hopi heavy duty. Nos tin mara esaki mes ta uno di 400 watt. Bo ta haña akinan di Oster tambe ku tin e markanan hopi renobrá. I naturalmente nos tin e KitchenAid tambe ku ta hopi heavy tambe. Spesial p'e nan ku gusta traha nan bolo ku nan kosnan. Nan ta welcome akinan. Nos tin tur tur e tiponan heavy tambe. Aki banda nan nos tin un selekshon di mas grandi mi ta kere na Kòrsou di rice cooker. Nos tin di grandi grandi bai te mara e chikitonan pone nan hendenan ku ta soltero. Por esaki ta nèt pa un soltero, tin dos cup di aros p'e hasi. Tin nan tambe bo ta haña nan ku steamer, ke men bo ta haña e ta rice cooker i steamer. Ke bo por steam bo berduranan ku ta algu masha na moda awor aki, bo ta pone bo karni, bo galiña, kiko bo ke bo ta steam. Esaki ta uno ku nos tin un special ganga riba dje bo ta haña pa 45 florin. Esei ta un hopi nice tambe. I for de rest bo mester mira nos tin tur e markanan mas konosí. Nos tin Oster, nos tin Black and Decker, nos tin e kolornan na moda awor ku ta kolor shinishi. Black and Decker kolor shinishi, kòrá e kolor shinishi lombrá. Tur tur tipo di rice cooker bo ta haña aki na bon preis. Laga nos bisa te un otro bes na bon preis na Weto 6. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Di bon Bon Bini, dikon Bon Bini? Paso Bon Bini no solamente ta dushi pa hasi kompras den Bon Bini den un ambiente cozy, den un ambiente manera den famia bo ta, na kas bo ta, pero ademas nos tin fruta y berdura fresco y na e miho preis y tur nos productonan na bo alcance. Preisnan realmente satisfactorio pa nos tur, preisnan al alcance di nos tur y preisnan cu nos tur por paga. Ademas di esey, nos tin un surtido masha grandi y nos tin principalmente un servicio personalisa, un servicio excelente, un servicio cu solamente Bon Bini por duna. Bon Bini Supermarket. Sí señor, Bon Bini ta bo cas. Na nomber tambe di Labdemed, un organisashon ku a traha durante tur su añanan di eksistensia ku un etikèt, ku un patronchi, konfiabilidat. Ata nos ta papiando di integridat? Wèl, mi ta kere ku konfiabilidat mesun kos ku nos a papia ora ei di onestidat. Konfiabilidat kisá tambe ta algu ku ta sali for di e punto di integridat. Pasobra ora ku nos ta traha nos ta pone un servisio konfiabel. Kòrda ku den e kadena di kuido un dje kosnan mas importante ta e diagnóstiko. I e diagnóstiko ta bini a traves di análisis, di eksamen, di tèst i ta p'esei nos ta pone semper nos máksimo esfuerso pa bo optené resultadonan konfiabel. I den e último tempunan nos a hasi un esfuerso grandi no solamente pa duna informashon, por ehèmpel nos tin e buki Mi Salú, mi tin dos ehemplar aki, Semper kargá ku informashon bálido pa tur nos habitantenan, pasobra no ta solamente pa nos klientenan informashon al alkanse di Unitur, pero tambe nos ke duna bo servisio mas fleksibel i nos ta hasi e tèst te den bo kas. Nos ta bai te den bo kas, nos kru ta yega te na nos port, te na bo port di kas pa duna bo e mihó servisio. Labdemed. I na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Señorial ultimamente tambe a adaptá na e rekisitonan di e situashon aktual di Covid 19 i a pone den funshonamentu su drive-thru. E drive-thru di El Señorial ta permití bo risibí bo bishitantenan den un sala kompletamente será kaminda e riesgo ta minimal di kontakto, e personanan ta yega, e personanan ta wak e famia dor di e bentana, e persona ta wak e difunto i asina Nan ta kumpli ku su konsenshi, nan ta kumpli ku e sintimentu di afekto ku bo ta demostrá e famia den un ambiente sumamente safe i ademas den un ambiente práktiko. E tempu ta vital den e tempunan aktual. E tempu ku bo ta disponé tin bia den e pousa, bo ta djis pasa den bo outo, sigui bai. Agensia Funeraria El Señorial no solamente dunando bo servisio ku profesionalismo i rèspèt, pero kanando ku e tempunan aktual. I na nomber tambe di Texpot aya na Sambil. Texpot tin e miho e miho variedat di produktonan espesialmente e temponan aki nos a haña masha hopi kos di zonido nos tin speakernan nos tin tur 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 e teknologia aktual pasobra Texpot ta un luga ideal pa nos adquirí tecnologia, ke men nos ta bende no solamente equipo, nos ta bende, pero loke ta trata tecnologia, ke men e tecnologia di mas moderno nos tine aya na Techspot den Sambil. Nos a kontinuá nos kombersashon ku nos invitado, señor Nelson Fundo. E ta presidente di Living with Integrity Foundation. E ta un fundashon dediká eksklusivamente òf ekspresamente pa transmití e mensahe di integridat, algo masha nesesario den un sosiedat. Si tur e sosiedatnan di mundu ta gana ku integridat, e kos ta drecha mi no sa kuantu por siento. Señor Fundu, nos a laga un par di inkietudnan den aire. Un di nan ta kon integridat ta funshoná. Bek den e persona ku ta praktiká un kondukta íntegro. Sí, bon, e ta e ta algu masha bunita i masha partikular bo por bisa. Mira, tin tin un neurólogo ku ta spesialisá, el a ta spesialisá riba bo bisa esensia di e manera ku hende ta pensa i e manera ku bo bisa hende ta anda ku su tur su konseptonan kognitivo, pero tambe konseptonan mas leu. Anto e ta bisa ku en realidat e ta bisa we are wired for love. Men nos ta di tal manera hinká den otro ku ta bo por bisa amor ta e loke nos komo hende ta reseptivo p'e i ta funshoná riba dje. Esei ta nifiká ku ki ora ta p'esei ki ora ku bo hasi bon pa un hende bo ta sinti bo bon. Pasobra señor ei bo no por splika dikon lo bo hasi bon pa un hende. Mi ke men algu ku bo no tin niun sort di ganashi kuné. Manera nos sa awendia tur kos ta pa un hende hasi un kos e ta puntra na promé lugá kiko e ta gana kuné, kiko tin aden, kiko tin aden p'e. Pero danki Dios den bida te ainda nos ta hasi mil y un kos bon pa un hende, hopi bes inkonsiente mes un hende ta bini bo ta tene porta habrí p'e, enfin mil y un kos bo ta hasi pasobra bo ta sinti bo bon ora bo hasi bon pa un hende. Anto mesun kos, kualke akto di integridat ku bo kometé bo ta sinti bo bon. Dikon? Pasobra ta asina bo ta traha, asina bo ta krea ke mende ku Bo bo wiring manera e ta bisa anto ke men di henter e manera ku bo ta hinká den otro ta pa bo reakshoná riba tur loke ta enserá amor. Anto ora ku bo ta hasi algu den integridat ta p'esei bo ta sinti bo mes bon i manera e pensamentu ta ku nos no ta disduna bo por bisa e formashon òf e e e siñansa riba tereno di integridat pa e persona keda kuné pa e so, pero pa e por plam'é tambe. Awor e bo a menshoná por ehèmpel riba e faktor multiplikador. Si bo train seis hende, si kada un di e seis hendenan tambe logra nan influenshá seis otro hende, ya bo tin 36 hende kaba ku bo por bisa ta karga e mesun pensamentu i ku tin e mesun empeño. Anto E multiplikashon ei ta bai masha rápido. So di seis pa bai 36, despues pa bai, ya, mi sa. Sí, e ta, e ta, e ta infinito, no? Sí. Sí, sí. Ke men di e, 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 e pensamentu, e, no solamente la mi sa, e kousa ta algo noble, pero e ta pas tambe den e manera ku nos ta hinká den otro, e manera ku nos ta kreá. Anto ta esei ta e, e, e kos bunita. Anto un kos ku na modo di bisa ora bo bai Hink'é den bo bida, ta awor bo ta bai mira laga no bisa kon bo ta bai anda kuné, ke men un kos ku ta kompletamente straño na bo kurpa. E ta un kos ku bo kurpa lo brasa. Ya, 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 ya. Ami ta tradusí e palabranan di di Meneer Fundu den e sentido, por ehèmpel, di di un situashon ku bo bisiña, no? Si bo ta biba bon ku bo bisiña, bo tin un bon bisiña, bo ta kompartí ku bo bisiña, por ta bo ta saliendo fo'i kas, bisiña tambe ta saliendo, bisiña ta, ah, bo ta bai bai mucha na skol nan, mi ta bai ku nan, mi mes, mi ta bai ban tantí, mi, bo sa, bo ta sinti un alivio, bo tin mas espasio, bisiña ta bai ku nan, bo sa ku bo bisiña ta bo bon amigu, den weekend bo tin algu di kompartí ku bo bisiña, si bo tin ku bai, bisiña por wak bo kachó, ke men, anto bo ta sinti ku tin un relashon. Si bo ta tradusí un relashon ku ta pone bo ora bo ta hasi algu pa bo bisiña, bo ta sinti bo bon, bòltu e situashon, anto imaginá bo ku bo tin un pleito konstante ku bo bisiña, ku bo no ke ni mir'el, bisiña no por mira bo, muchanan no ta papia ku otro, ora ku bo ta sali bo ta top'é na porta di kas, e ta un situashon sumamente inko. Wak un eskema di bida, simplemente krea e dos senarionan ei imaginariamente i wak kon bo ta biba mas dushi. Kiko ta duna bo mas sensashon di bienestar? Obviamente e situashon di positivismo, di biba bon ku bo bisiña, ke men ta algu ku bo mester siña praktiká. Señor Fundo, e skol ku bosnan tin, kon e ta funshoná? Ken ken por bin e skol ei? Kon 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 un hende por partisipá? Bon, nos ta funshoná a base di, bo por bisa, un sierto periodo ku nos ta kuminsá ku, bo por bisa, e sèt di training. E ta pa gruponan of ta individual? Bon, e ta, no, individual. Individual. Anto e ta pa tur hende por por bisa. Nos ta bisa tur hende, pero naturalmente bo tin ku, laga nos bisa, ta interesá pa bo por, laat nos bisa, dialogá i i i interaktá ku otro hende pasobra tin hopi interakshon den dje. Anto naturalmente si bo tambe ta den e e laat nos bisa den e grupo ei, den e klas ei, bo tambe lo ke partisipá na e diskushon ku ta tuma lugá. Ke men di bo mester ta un hende ku ta ku ta interesá den esei, anto bo por bisa Si si bo laga no bisa mira esei ora e ta e ta pa tur hende. E ta basá awor aki, bon laga mi bisa esaki, nos a kuminsá na mart, pero na mart nos a nèt tene dos seshon despues e asuntu di covid a tal aden, anto bo bisa el a el a paralisá tur kos, tur e lunanan ku a sigui despues nos no por hasi nada. Anto nos a cuminsa bek den augustus y nos en realidad e prome grupo ta cabando awor aki. E luna aki nos ta clausura e parti ey, pero den sentido cu ainda tin un par di trabao pa nan por haci prome cu nan por gradua, pasobra tin un tarea tambe na final cu bo tin cu cumpli cune. Anto esei ta e e kurso básiko, pasobra nos tin un kurso básiko, nos tin un kurso avansá. Tur dos en realidat ta kursonan ku ta pone un fundeshi moral firme bou di e hende su, bo bisa bou di e hende su konvikshon, pasobra manera mi a bisa nos ta mek riba e integridat di paden, esun di konvikshon. N ta n ta bai pa diseñá bo un par di regla òf diseñá bo kiko ta e palabrashonnan, no hasi esaki, no hasi esaya, anto sin interesá ku e kos a yega na bo konvikshon. No, nos ta traha riba e konvikshon, nos ta traha riba e prinsipionan moral, nos ta mustra bo tambe kiko en realidat nos komo hende tin komo eskoho, pasobra hende, si bo dispensa un rato, hende riba e mundu aki, Bo tin ku skohe kiko bo ta tuma komo bo norma di moralidat. Anto, a base di loke bo skohe, si bo ta konvensí di loke bo a skohe, anto ta a base di esei lo bo biba. Anto, di mes kada eskoho tin su konsekuensia, tin su implikashonnan. Kiben tur esei nos ta papia di dje i nos ta duna instrukshon riba dje i nos ta mustra tambe Riba e kaminda bo por bisa ku bo por mira ku ta esei ta esun ta duna mas resultado. En realidat e moralidat ku nos ta bo por bisa pone énfasis riba dje i mustra tambe e kaminda ta e moralidat bíbliko. Nos ta mustra ku en realidat si bo si bo sa kon interpretá, si bo sa kon komprondé E e mensahe, e buki eigenlijk ei, bo ta komprondé en realidat kiko nos komo hende, kon nos komo hende lo por haña un bida eksitoso. Bo sa Galileo, ku tabata un sientífiko tremendo den añanan 1400, 1500 ei, el a bisa ku e di Dios a skibi dos buki, unu ta Beibel, E di dos ta naturalesa. Anto di no tin un oposishon, no tin konflikto den e dosnan ei. Kaminda ku hende pensa ku tin un konflikto, ta hende a interpretá algu robes. Sea pa interpretá naturalesa robes òf pa interpretá skritura robes. Pero no tin konflikto den e dosnan ei. I Galileo tabata un hòmber ku tabata traha for di un konvikshon. E tabata asta dispuesto pa pone su bida, bo por bisa, den balansa, pone su bida, bo por bisa, na peliger pa e loke ku e tabata kere. Osea, e tabata un sientífiko, pero e tabata un kreyente tambe. Anto, einan bo ta mira un momento dado, si nos ta papia di moralidat, si ta presente den e konferensia tambe, lo lo mi bai einan tambe pa mustra hende kiko a sosodé, anto ta dikon Awe hende ta pensa manera e ta pensa. Dikon awe tin asina tantu materialismo den mundu? Dikon awe un hende ta kere ku pasobra e tin un kas grandi òf pasobra e tin dos tres outo den kurá ta p'esei e ta eksitoso? Anto ku un hende ku kisas ku no tin esei no ta eksitoso. Da dikon nos ta pensa di por kombatí korupshon dis ku pone kamera ku eseinan? Anto nos ta mira ku bo por pone kamera unda ku bo ke. Pero bo ta mira ku korupshon ta keda oumentá ketu bai. Den den e konferensha dos aña pasá mi a duna sifra, sifra konkreto kon e nuebe paisnan ku World Economic Forum ta konsiderá ta esnan mas efisiente, mas mihó den kombatimentu di korupshon, ke men nan nuebe ku ta mas mihó di mundu den kombatimentu di korupshon, kon seka nan nuebe, a lo menos seka ocho di nan, korupshon ta sigui subi ketu bai. Unu di nan korupshon a kuminsá baha levemente. Ke men di, si bo ta hasiendo un kos, men nos ta bisa si bo ta purba un resultado, bo a purba plan A, bo ta mira ku plan A no ta logra, bo tin mil aña ta purba plan A, purba plan B anto no. Bon, bo ta ketu bai ta hasi mesun kos, siegamente hasiendo e mesun kos, mientras bo ta mira bo no tin resultado. Tur e maneranan ku nos ta purba na hasi, ku kontrol, ku kamera, etc. Nos ta mira ku korupshon ta keda mesun kos, al kontrario solamente mas e por bira. Awor nos no ta pretendiendo ku un dia lo bo yega ku mundu lo ta liber di korupshon. Esei no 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 ta nos kerer ni mi no ta kere ku esei ta e kaso tampoko pasobra simplemente tur kos ta depende di hende su boluntat. Bo tin un boluntat liber anto bo no por forsa un hende un kos. En todo kaso, bo bo obligá un hende hasi un kos, pero bo no por forsa un hende hasi un kos for di su konvikshon. Su konvikshon, osea loke ta den mi kurason, esei ta mi so tin kontrol riba dje. Ke men di lo keda semper nesesidat ku bo tin ku usa métodonan físiko, bo tin ku usa kisas kámara, bo tin ku usa kontrol, bo tin ku usa tur eseinan, pasobra tin hende ku no ke. Pa e hendenan ei, ta esei ta e úniko manera bo bisa ku bo por bo por tene nan tin bou di kontrol. Pero tin otro hende, i mi ta kere kisas un grupo mas grandi ku nos ta kere, ku si ke i ku si ta habrí pa wòrdu formá i yega na e punto kaminda ku ta for di un konvikshon nan ta hasi loke ta korekto. Mi ta esei ta nos pensamentu. Ya, ya. Sí, kada, kada regla ku nan ta pone semper hende ta buska un manera kon pa pasa su tras, no? Sí, sí. Sí. Señor Fundo, e konferensia ku bosnan ta bai tin djadumingu awor, ki, ki ta su kontenido? Sí, e konferensia su título, mi kuminsá na einan, e título ta Integrity, Building Block of Economic Recovery. Ke mende integridat, si bo tradusié bo building block bo tradusié e bon, pero lo mi bisa un piesa importante di rekuperashon ekonómiko. Kiko nos ke mustra? E konferensha no ta bai tokante di rekuperashon ekonómiko, e konferensha ta bai tokante di e importansia di integridat ora nos ke papia di rekuperashon ekonómiko. Nos lo tin tres oradó. E promé oradó lo ta Mallory Senge, ta un apologista. E nos tin un oradó tambe djafó ku ta Michael Ramson, e ta un investigadó riba tereno di lei i ekonomia. Anto mi tambe lo papia einan, ke men di nos tres e tres speechnan ei bo por bisa lo blend i lo bira algu ku Di e forma ei nos ta trese dilanti e importansia di integridat si bo ke papia di rekuperashon di bo ekonomia. Na final lo tin oportunidat tambe pa hasi pregunta, ke men di e personanan por hasi pregunta, e preguntanan ta por dilanti via di WhatsApp, ya nos ta duna instrukshon naturalmente e anochi riba tur kos ke nan ta mester. Bo por hasi pregunta via di Facebook tambe, anto e panelistanan lo kontestá e preguntanan ei. Okay, Men, okay. E ta algo interactivo, e speechnan no ta, bo por bisa, tras di otro y nan no ta speechnan largo tampoco. Tin hopi combinacion cu, bo por bisa, imagennan y tin presentacion tambe di Amy, e tambe lo, bo por bisa, yuda, lo coopera den esey. Men nos ta mira dilanti riba un tremendo presentacion. Ku hopi dinamismo, hopi kambio, hopi, bo por bisa, bida den henter e e presentashon ei i nos ta kere ku esnan ku partisipá na dje, esnan ku wak e i hasi nan pregunta etsetera, mi ta kere nan lo risibí sigur un, bo bisa, un un formashon, risibí, bo bisa, kuminda pa nan por pensa riba dje i. Bo bisa ingredientenan pa forma nan den nan pensamentonan pa loke ta integridat. Ya. Mi no ke kana dilanti di e konferensia, pero djis un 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 brevemente kon integridat por forma parti di nos proseso di rekuperashon ekonómiko. Bon, e e parti tin hopi punto ku ta bini dilanti, pero laga mi menshoná kisas dos ku ta un tiki leu for e otro. Uno ta na promé lugá ku ora nos yega na fondo, sea nos haña nan di Hulanda òf nos haña nan riba nos mes merkado òf unda ku nos haña nan, e fondonan ei ta integridat ta sòru pa nan yega na e lugá korekto. Pasobra si e fondonan ei, por ehèmpel, wòrdu usá pa otro kos òf nan wòrdu usá, por ehèmpel, laga nos bisa den un den aktonan koruptivo, ora e sigur nan no a yega Serka esnan ku nan tabata indishoná p'e, e personanan ku ta den nesesidat òf simplemente e invershonnan ku tin ku tuma lugá den bo ekonomia pa e por lanta kabes trobe, einan e fondonan tin ku yega. Pero integridat por stroba nan di yega einan, mihó bisa falta di integridat por stroba nan di yega einan òf kisas stroba nan di yega kompleto kaminda nan tin ku yega. Yo mester esei ta un ehèmpel. Un otro ehèmpel, un tiki otro for di esei ta, nos lo menshoná, i mi ta spera den e preguntanan nos lo por elaborá un tiki mas tantu riba dje, nos por menshoná e aspekto di kooperashon. Den nos sosiedat, den nos komunidat, nos ta mira ku tin muchu, bo por bisa, enemistat. I mi ta kòrda dia ku e asuntu di Covid 19 ki a dal aden, den un programa di televishon un presentadó a bisa ta manera e Covid aki a hasi nos mas hende. Pasobra den den prome instante a lo ménos bo tabata tende nan ta papia mas tantu di yuda otro, di koperá ku otro, di saka un man etcetera. Anto ta netamente ta esei lo mester tabata nos bida normal. Ke men E koperashon, hopi bia hende ta koperá pasobra e ta kere ora ku e por haña algu for dje. E ta koperá pasobra nan a mand'é. Ke men e koperamentu, e koperashon ei tambe a wòrdu hopi materialisá. El a wòrdu hopi, bo por bisa, hasí manera un un kos egoista. Anto koperashon ta un kos asina bunita i asina profundo. E ta bai hopi leu. Anto nos lo purba na eksponé riba esei tambe pasobra e e koperashon ku nos ta papia di dje tambe ta un elemento di integridat. Anto esei tambe lo hiba na un rekuperashon di nos ekonomia na un manera tremendo si nos tabata sa kon koperá ku otro, si nos tabata sa kiko ta nifiká, bo por bisa, invertí den otro un persona. Pasobra invertí no ta solamente ku plaka. Ki ora ku bo para ketu, duna un persona atenshon, yuda un otro persona, ta un invershon e ta. Korekto. Ki men ta ta bara dje kos ei nos lo trese dilanti. Ya, ya. Es desir ku ta un konferensia no solamente pa duna bo informashon, pero pa duna bo formashon. Si, Pa duna bo eksaktamente. e e toolsnan pa bo aktua, pa bo reflekshoná i pa bo aktua i kisa kosechá un tiki mas di loke bida tin pa ofresé. Kosnan ku e mesun aktitut di bo ta bai trese benefisionan bèk. No mirá for di e punto di bista ku ku bo ta bai hasiel e pa haña bèk, pasobra ta presisamente t'esei señor Fundo ta papiando, pero outomátikamente ora bo ta aktua bon di mes bon ta bin pa bo. Esei ta un prinsipio elemental. Señor Fundo, un persona ku ke siguiel via di Facebook òf WhatsApp tur eseinan, e mesun djadumingo bosan ta bai duna tur e informashon? Sí, ke men djadumingu mes, djadumingu. Kuantu tempu ta bai dura? Nos tin planeá ke ta bai dura un ora i mei pa dos ora. Un ora i mei pa dos ora. Den momento ke mi no sa presis, dor naturalmente tin ter un team di producer, di enfin tur sorto di tékniko ta trahando riba dje. I huntu tambe naturalmente ku e ehekutivonan di e plantanan di televishon. Pero e ta dura, bo bisa, mas o menos dos ora. Dos ora mas o menos. Si. Depende ku e preguntanan tur eseinan ta bai. Si, si. Por eso nan no perde e oportunidat di partisipá pasobra ta un momento sumamente importante i un tema sumamente importante tambe, spesialmente den e tempunan ku nos ta bibando. Señor Fundo mes a kaba di menshoná, e ta algu ku Covid a pone, el a touch nos un tiki mas profundo i ta bon pa nos siña kon pa nos respondé. respondé i probechá e situashon pa pone den práktika sierto patronchinan di aktitut òf di komportashon ku sigur lo bai hasi un komunidat un tiki mas konsiente. E ta djadumingu, dia diesocho, es desir djadumingu awor, nuebe or di anochi, atraves di e dos plantanan di televishon, Tele Kòrsou i, bon, di dos di e plantanan mi ke men, no, Tele Kòrsou i TV Diestres, i tambe riba Facebook bosan por partisipá i atraves di WhatsApp. Djadumingu bosan ta bai haña e informashon kompleto rondó di e konferensia aki. Señor Fundo, ku kiko nos a konkluí? Sí, bon, mi ta kere ku sigur ta importante pa bo bisa henter pueblo di Kòrsou sintonisá e programa pasobra awor aki ku e ta na televishon e ta gratis, bo por bisa pa tur hende, ta simplemente bo ta sende bo televishon i bo ta bo ta mira, bo ta risibí, bo ta partisipá. I mi ta kere ta un oportunidat úniko pa Kòrsou partisipá i risibí tur esakinan. I nos ta kere sigur sigur tambe ku nos tin algu di kompartí ku e pueblo di Kòrsou riba tereno di integridat. Esaki lo no ta e último okashon, nos ta sigui ketu bai, meskos nos ta kontinuamente trahando, nos lo sigui i nos ta kere ku nos lo mira tambe e resultado. E por laga bini lié, e por laga di bini bo bisa ku e rapides ku nos ta deseá, pero lo e bini. I nos ta kere ku ora e sosodé nos tur por ta kontentu, nos tur por realisá tambe ku en bèrdat esaki ta loke nos tabata ke. Señor Fundo, masha danki pa e presensia den nos programa. Un plaser. Sí, masha masha danki tambe pa e oportunidat i pasa un bon anochi. Señornan, di nos banda tambe un gratitut pa bosnan pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi. Tele Curaçao.